Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе 23 лагьай октябрдиз чи районда Дагъустандин халкьарин культурадин ва чӀаларин суварин юкъуз чи лезги гамарин югъни къейд ийизва. Исятда Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай культурадин макандин вири гьаят, хуьрерин КДЦ-рин пешекарри абуру тешкилнавай майданри кьунва. Алай вахтунда инал суварин гьазурвилер кьиле физва. Квез аквазвайвал, гьар хуьруьн КДЦ-ди гамарин халичайрин, гибейрин, рухарин чешмеяр, рангар гъана эцигнава. ГьакӀни идахъ галаз чи милли культурадик акатзавай, чи милли тӀуьнрин жуьреба-жуьре къайдаяр, гьабурун дегишвилерни гъанва. Исятда чна куь танишарда къе межлис физвай гьалдихъ галаз ва квез аквазвайвал, Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай майдан безетмишнава райондин аялрин художественный школадин выставкадилай. Гила чна куь, гьуьрметлу тамашачияр, чи КДЦ-ри тешкилнавай суфрайрихъ, тӀуьнрихъ ва гьакӀни чи гамарихъ танишарда. Чухсагъул чан, сагъ хьуй, чи столдихъ атана, чи майдан саймишна, чаз инал гаф гузва. Чун гьар йисуз чи Дом культурадин гьаятдиз къвезвайди я и гамарин, куьгьне адетрин сувар кьиле тухуз. Къе чун Кур хуьр, Алкьвадар, Сардарар, Сийидар, чи зона атанва, чи бубайрилай амай хуьрекар гваз, дидейрилай амай хуьрекар гваз, чи дагъви дишегьли хранвай гамар гваз, чи бубайрилай амай атанал чи алатарал абур куьне снимагьнавайди гьабур гваз. Ибур чна авун гъанвай шейэр я чи гъиле. Ибур ацӀурар, руфунар лугьуз ибуруз, ибуруз расукаяр лугьузва. Ибур мад шуьреяр я, им галачиз са аман жезвай туш, гьар ширин межлисар хьайила, мехъерар хьайила. Има гузанар я, и гузан свас гъайи вахтунда суса кьилел атӀузвай тир, суса ширинвилер хьуй лугьуз. Им гъери, им цуруник, дуьз вичи, дуьз кварци аюгъунва. Им чи гьазурнавай поднос я вилик акъудиз. Суварар мубаракрай вирида чи халкьдиз. Гьа ихьтин суварар гьамиша чаз чи халкьдиз хьурай. Къуй ихьтин суварар гьамишанда хьурай, Аллагь, чаз. Гамарин, халичайрин, на анжах халичаяр, гамар храдай фабрикаяр чаз амач. Гьабурни заз чиз арадал хтун мумкин я, хкун мумкин я. Сагърай, чан сагърай, суварар мубарак. Чан сагърай, суварар мубарак хьурай виридаз, райондин эгьлийриз. Гьамиша шадвилер хьурай, кӀвалер жедайбур шадвилер хьурай, чан сагъвал хьурай. ИкӀ суварар булдиз хьурай чи лезги халкьдиз, сагъ хьурай. культурадин ихьтин хъсан чӀаларин, гамарин, куьгьне адетрикай ихьтин сувар я. Гьамиша ихьтин суварик чна чи хъсан ихьтин дадлу тӀуьнар, гьар жуьредин хуьрекар, ихьтин гамарин абур, гьар йисуз ихьтин мярекатар кьиле тухузва. Суварар квез мубарак хьуй, гьамиша шадвилер хьуй, ихьтин суварар агъзур суварар хьайи куь, куь чанар сагъ хьуй, ихьтин суварар кьилиз акъудзавай чи вилик кутазвай. Къе чи культурадин сувар я, гамарин, халичайрин, чна чи сувар къейд ийизва. Къуй суварар мубарак хьуй. Суварар мубарак хьуй. Мубарак хьуй суварар, галкӀунар хьуй. Чан сагърай, бахтлу хьурай, дуьнья ислягь хьурай, вирида кӀелрез хьурай гьар са касди, я Аллагь. Гьуьрметлу тамашачияр, чун Иззет Сардароврин КДЦ-дин, библиотекадин, культурный идарайрин работникрин кӀвал атанва. Инал чаз аквазва чи ваха бицӀи халича хразва ва инал тапракар аквазва. Чаз и халичайрикай, тапракрикай, и рангарин гиширикай куьне лагьана кӀанзава, им гьинай атанвайди я, чи бубайриз, дидейриз гьахьтин адетар амайтӀани и гиширин, чешмейрин. И тапракрин гиширар илля виликди чи бубайри хранвай, куьне чи культурадин идарайра тапракар авазва. Гьабурай гишир къачуна за цӀийиз башламишна хранвайбур я. Са йис я за и тапракар гъиле кьуна храз. Базарда къачузвани абуру, къимет авани абуру? И кур чуьквера гьа инра хьайитӀани хабар кьазва, куьн гузва, къимет гьикьван. КӀанзавай ксар авазва. КӀанзавай ксар ава. Гьикьван иер кваз гузва, къуьниз язва. Иер мани галаз къуьниз яна, ида кадавалди. Сагърай, сагърай квез, суварар мубарак. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи межлисдиз атанва райондин дишегьлийрин советдин председатель Айшат Курбаналиевна Касумова. Гьам ада къе вичин гьиссерикай чаз лугьуда. Гьуьрметлу районэгьлияр, къе заз гзаф шад я ихьтин мярекат чи Кьасумхуьрел тухунал. Къе чӀаларинни культурадин югъ я. Куь вири районэгьлийриз, вири халкьариз и югъ мубаракрай, квез агалкьунар хьурай. Къуй чаз ингье къе ихьтин суварар чаз артух хьурай. Чи рикӀел хкана чаз къе инал ихьтин гамар, гьакӀ тӀуьнар, ихьтин мярекатар хьунал, чун къе гзаф шад я, къуй гьахьтин мярекатар гзаф хьурай. Ана, Раида вах ава гьам вири. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атана са шумуд хуьруьн КДЦ-рин кӀвал, инал гзаф тӀуьнар, гзаф халичаяр, инал чаз аквазва гъили хранвай ихьтин хшрекандин, вуч лугьузватӀа, паутина, ихьтин шейэр авазва. Ва чаз инал авай мярекатдикай лугьун тӀалабзава Цмурский хуьруьн поселенидин кьил Раида Алибековадивай. Так, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу районэгьлияр, хуьруьнвияр, вирибуру заз къенин и культурадин ва чӀалан сувар чи хуьруьн администрациядин ва хуьруьн клубрин работникрин патай мубаракиз кӀанзава. Къуй квез чан сагъвал хьуй, кӀвалахра чӀехи агалкьунар хьурай. Гьелбетда, и сувар чи халкьдин рикӀелай алудун кӀанзавай туш, им гьамиша и фад авай девирда авай суварар я. Къе инал гъанвай чи хуьрерай гъанвай, къалурзавай и мярекатар, ибур атӀа девирдин кӀвалахар тир, исятда гъанва къалурзава. Ина вуна сниматьзавайла акурвалди иналди ина атӀуз къалурна чна и куьгьне замандин шейэр, Ана вири гьихьтин, гьи вахтара, гьикӀ, гьихьтин шейэр кӀвалахзавайтӀа инсанри, гьабур чна исятда акьвалзавай жегьилриз, цӀийи кьилай гьи формада атӀа дегь заман инсанар яшамиш жезвайтӀа, гьабур квевай машгъул тиртӀа, гьа крар исятда къалур хъийиз. ГьакӀ не то что и экспонатар, гьакӀни чна тӀуьнрин патахъайни, гьихьтин тӀуьнар ийизвай тиртӀа, чи лезги халкьдиз гьихьтин чпин адетдин тӀуьнар авайтӀа, гьахьтинбурни гъана вири къалурна. Гьадалайни гъейри заз къе виридаз и сувар мад сефер мубаракиз кӀанзава, квез чан сагъвал хьурай. Гьуьрметлу тамашачияр, чаз аквазва инал Татархан хуьре Амирасланова Япунжи, анал патал ава Сумах Саижат, Амираслан Татархан хуьре. Да и абурун автор вуж я, ни вунвайди я, гьа ихьтин чи культура арадиз хкун, заз чиз, исятда са тӀимил кьван амач, ятӀани заз чиз чи халкьарин рикӀерал алама. За вуч лугьун вахт, ибур язва чи юлдашди хранвайди я, ани гъалар чухрадалди, рангар я, виликдай ийизвай тир икӀ, хъсандиз авахь хъувун, тувун лагьана, къаркъун, ихьтинбурун, гьар жуьредин хъчарикай, ибурукай ийизвай тир. Гьуьрметлу тамашачияр, ингье райондин администрациядин къуллугъчийрин делегация кьиле Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов аваз сувар физвай майдандал пайда жезва. Абуру чпин майдандихъ танишун башламишзава сифте кьиле авай художественный школадин аялрин выставкадилай ва абуру давамар хъийизва чи дишегьли устӀарри, дидейри, бадейри хранвай гамарин чешнеяр ахтармишунра ва абурал чпин гьейранвал къалурзава. Вилик ша. Нариман Шамсудинович. Как музыка гваз? Тура, танал. Сувар мубарак хьуй. Зуреба къалурмишай. Ихьтин цуруни. Сур я, тоже домашний. Ай. Серьёзно, Чул санал авачир, хайкон. Санал авачир чул. А винел алай мед я ада? Къатрудин мед. Гьуьрметлу тамашачияр, Улу Гъетегъа 20 йисуз хуьруьн кавхавал авур Агарзаева Зуьгьре ваха вичин гьиссер къе чаз пайзава. Чна квез виридаз, гьуьрметлу тамашачияр, гьуьрметлу иштиракчияр, и сувар мубарак хьурай. И сувар къейд авур им еке кӀвалах алай девирда. Вучиз лагьайтӀа ихьтин гъвечӀи халкьарин чӀал аквахьзава, культура аквахьзава, гьахьтин абур тахьун патал, чна чи культура хуьн патал, куьгьне алатар, куьгьне девирдин хуьрекар, гьабур гьамишалугъ яз чи яшайишда амукьун патал, чна ихьтин межлисар тухун им еке чи кӀвалах, еке кӀвалах я, организоватьнавайбурузни чухсагъул. ГьакӀ хьайила чун шад я и кардал, чазни аппетитар ачух хьана, инра хуьрекар фадлай тукӀун, чи бабушкайри авунвай хуьрекар тир абур, цӀикӀенар, тӀачар. Гьабур акурла чазни тӀимил кьван гьевес хьанва, аппетит хьанва. Квез мад сеферда мубарак хьурай, квез сагъвал хьурай, квез гьа хуьрекрикай дава-дарман хьурай. Гьуьрметлу тамашачияр, чи жегьил шаир исятда цӀийиз ктабар акъудзавай, вичин Эминаз гзаф шиирар бахшнавай Диана Эмиргамзаева къе чи суварик квазва. Чухсагъул гаф гуна. Гамар суварар зазни кӀандайди я, вучиз лагьайтӀа зи рикӀ алайди гъвечӀи чӀавалай. Халичайрал, гамарал. Зи дидени гамар устад тир. Гьада храдалай за гьадаз са шиирни кхьенва, гьам лугьуз за исятда. Зар авахьзава вуна храй халичайрин рангарай, кӀунчӀ-кӀунчӀ цуьквер атӀузва ваз зияратдин рекьерай. Ваз мержанар кӀватӀзава, диде, за илгьамдин гьуьлерай, ви инсанвал аквазва чаз ваз лугьузвай бендерай. Ви къизилдин гъилер багьа я заз, чан диде, ви мержандин вилегьер багьа я заз, чан диде, на кӀан вегьей чилер багьа я заз, чан диде, и дуьньядик баранбар я, азиз мегьрибан диде. Халичадин гуьрчег рангар ракъиналди алахьдач, гьикьван чӀалар кхьейтӀани, дидед гьакъи акахьдач, ви кӀвачерик чан алама, женнетдибай къекъвезва. Азиз диде, зун рагъ хьана ви дидардал элкъвезва. Виз лампадин экуьналди халичаяр храдай, рикӀин хиял, азиз диде, ви вилерай аквадай. Цуьквер атӀуз рангаралди гуьрчегриз вун алахьдай, на хразвай халичадал вилин накъвар авахьдай. Ви къизилдин гъилер багьа я заз, чан диде, ви мержандин вилер багьа я заз, чан диде, на кӀан вегьей чилер багьа я заз, чан диде, и дуьньядик баранбар я, гуьзел мегьрибан диде. ЧӀахар ар, дуьгуьд ар. Мусинат хала, квез суварар мубарак хьуй. Гьуьрметлу тамашачияр, чун таниш жезва Мусинат халадихъ, ам язва Цмуррин хуьруьн клубдин заведующий ва къенин суварин, лугьудайвал, и кӀватӀалдин кьиле акъвазнавай ксарикай сад я. Мусинат хала, чаз куьне къе сувар, гамарин сувар я, чи бадейрин, чи дидейрин, чи дегь-девирра чахъ агакьнавай и гамарин гиширрикай, чешнейрикай, гьабурун рангарикай ихтилат авун кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа исятда чаз гьабур квахьзава. Чухсагъул, чан хва, чан сагъ хьуй, квезни суварар мубарак хьуй. Гамар чи лезги халкьдин идалай вилик авай девлет я. Гамар сад-кьвед-пуд авай кӀвал уже девлетлу кӀвал яз гьисабдай тир. Гамар чи дидейри, чи бадейри чпин гъилералди хиперикай хьайи сар чуьхвена, михьна, кек яна, ахпа рекьиналди икӀ-икӀ эвяна, гьадакай гъалар авуна, ругъунрикай, хъчарикай рангар авуна хразвай шей тир. Гьам чаз гилани чи акьалтзамай несилдизни гьам алахьун, багьа хьун чи мурад я. Исятда авайбур абуруз яб гузмач. Исятда авайбуруз кӀан синтетикадин кьаличаяр. Чуьхуьз регьят я, хуьз регьят я. Ну, гам хвена кӀанзавай шей. Чешнейрикай. Чешнеярни гьабур гьар жуьре чешнеяр ава. КьепӀирин чешне, векьелрин чешне, чаргуьл чешне. Ибур халисан лезги чешнеяр. Лезги чешнеяр я ибур кьалин гамарин. Садлан къе гамарлан къе гамарин гъвечӀи жуьрейриз, чӀехибуруз лугьудайди гамар, гъвечӀибуруз гебеяр лугьуда. И куь выставкада чаз акуна, гебеярни ава, гамарни ава. Ахпа гьабурун тафават вуч я, гьабурун арада гьихьтин тафаватвал ава? Гамунинни гебедин са тафаватни авач. ЧичӀедин халичаяр кьилди ава, чӀижаваз хранайбур. Гамни гебе гафар, чӀалар сад я, только абурун размерар гъвечӀи. Гебедин размерар гъвечӀи я, гам еке. Хайма. А, хайма. Хайма. Хаймани къимет авай хъсан шей я. Амма табаралди хразвайди гамунин кӀаник патаз чӀичӀ акъудзава, а хаймадин чин, никӀан сад я, сад хьиз хразвай шей я. Мусинат бах, чна умуд ийизва къе и сувар себеб яз, мумкин я чи жегьилри, чи вилик-кьилик квай ксари и чи милли культурадиз, лезги культурадиз, гамарин, халичайрин, гебейрин, хаймайрин халичайриз фикир гуда. Мумкин я гьабур арадал хтун. Чпин хкун, хурун хъувун гьабур чпини. Сагърай. Сагърай, квез суварар мубарак хьуй. Сагърай, квез мубарак хьуй. Дагъустан тӀвар алай хордин мани тамамарда Готфрид Алиевич Гасанован тӀварунихъ галай аялрин музыкадин школадин коллективди, солистка Бесхалум Абдулазизова. Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Салам алейкум, къе и шад мярекатдин иштиракчияр! Малум тирвал, къе Дагъустандин культурадин ва халкьарин дидед чӀалан югъ я. Ихтияр це и чӀехи сувар ачухунин сифтегьан гаф гун Сулейман-Стальский район, муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз гудай. Гьуьрметлу юлдашар, къе чи районда хьиз, вири Дагъустанда къе и йикъара, и гьафтеда чӀехи сувар, чи милливал хуьзвай, медениятдин ва дидед чӀаларин сувар къейд ийизва, шад гьалара къейд ийизва. Лагьана кӀанда хьи, эгер и сувар махсус къарардал акъуд тавунвайтӀани, гьам арадал гъана кӀанзавай тир, вучиз лагьайтӀа чӀалар, дидед чӀалар, меденият, чи милли адетар, сеняткарвилер, сенятдин пешеяр квахьунин хатасузвал ква, гьахьтин къурху ава. Вучиз лагьайтӀа Дагъустан исятда дуьньяда хьиз гъвечӀи гьукуматар, гъвечӀи республикаяр, гъвечӀи районар, гьелбетда, чӀехи халкьарин таъсирдик кваз, жуван милливал, жуван кьетӀенвал, дидед чӀал, сенятар, адетар квахьуник гьахьтин къурху квай куьне и сувар арадални атанва. Чаз аквазва хьи, чи халкьди, чи районди гзаф мярекатар тухузва жуван адетриз вафалувал къалурун патал, гьабур хуьн патал, абур акьалтзавай несилдал агакьарун патал, сенятар хуьн патал. Гьелбетда, и йикъарани, гележегдани гзаф мярекатар тухванва, тухун хъийида. Амма чаз аквазвайвал, ибур бес кьадар туш. Акьалтзавай несилдал халкьдин адетар, халкьдин милливал, дидед чӀал эвелни-эвел агакьарун чи виридан, вири яшдиз тамам хьанвай инсанрин, диде-бубайрин кьилин месэла, кьилин везифа хьана кӀанда. Эгер чӀал амачиз хьайитӀа, халкьни амукьдач. Эгер чӀал амукь тавуртӀа, халкьдин иесивални амукьдач и чилерин, чи девлетлу медениятдин, эдебиятдин. Гьакъикъатда, чавай лагьайтӀа жеда, чи тарих девлетлу я. Вучиз лагьайтӀа ихьтин чилерал гьакӀ халкьар арадал къвезвай туш. И чилер фу гузвай, фу авай чкайра арадал атанвайди я и халкьни, ихьтин халкьни. Гьавиляй и жигьетдайни чна чи халкьдин тарихдиз, халкьдин бинейриз гьуьрмет авун лазим я. Халкьдин тарих, халкьдин бине хуьнин кьилин лишан, шартӀ чи чӀал я. Гьавиляй, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу райондин агьалияр, и сувар чун патал, акьалтзавай несил патал важиблу сувар, за квез рикӀин сидкьидай, хсуси жуван патай, администрациядин, депутатрин собранидин патай мубаракзава. Къуй куь кӀвалера чӀал, адетар хуьдай гьерекатар артух хьуй. Къуй куь балайри, куь веледри, куь хтулри чӀалаз гьуьрмет авурай, жуван медениятдиз, жуван халкьдиз гьуьрмет ийидай, гьахьтин викӀегьвал хьуй чахъ виридахъ. Сагърай, чухсагъул. Инал и мумкинвилерикай менфят къачуна, мукьварал чи чӀехи камалэгьли, чи яр-дуст, чӀал хуьзвай, адетар хуьзвай, меденият хуьзвай, эдебият хуьзвай Мардин Бабаханчан хьанва юбилейный югъ, 60 йис хьанва а касдиз. Гьелбетда, бегьем зегьмет чӀугвазва и чи культурадин, медениятдин, эдебиятдин рекье, чӀалан рекье чӀехи пешекар я, камалэгьли я. Заз мубарак ийиз кӀанзава Мардин Бабаханчаз ихьтин тӀвар ганвай сят чи халкьдин патай агакьариз кӀанзава квев. Ина и йикъара хайи югъ жедалди Мардин Бабаханчикай кхьенвай, Азиз Мирзабекова, чи алимди кхьенвай ктаб ава, кьвед лагьай бахтлу кас. Мардин Бабаханч, куьн гзаф ктабар кхьиниз лайихлу я. И ктабни фонд Умудди, Имам Заманич Яралиева куьмекдалди акъуднавайди я. За чидай гьалда куьн хкягъай эсерарни куьне гьазурна, гьамани акъуддай мумкинвални ава, гьам чна ийида. Квез мад сеферда мубаракрай, вири чи дустарин патай квез мягькем сагъвал, хизанда бахтар, генгвилер артух хьурай. Зи лезги чӀал тӀвар алай мани тамамарда Дагъустан Республикадин лайихлу артист Омар Меликова. Азиз дустар, чаз къенин сувар мубарак ийиз къадим Дербент шегьерда СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай гьукуматдин лезгийрин драмадин ва музыкадин театрдин кьилин режиссёр Мирзабеков Мирзабек Къадырович атанва. Буюр. Гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу ватанэгьлияр, дугъриданни, къе инал Нариман Шамсудиновича лагьайвал, чӀехи чи халкьдин сувар я. Са Сулейман-Стальский районда туш, гьам ина тухузватӀани, лезги халкьдин чӀехи сувар я им. Гьадан культурадин, гьадан чӀалан, гьадан вири девлетдин. ГьакӀ хьайила зун пара шад я къе и суварик иштирак ийиз, вучиз лагьайтӀа заз чизва Кьасумхуьруьн районда и сувар гьикӀ кьиле тухузвайди ятӀа гьамиша. ЧӀалаз гьикӀ фикир гузватӀа, культурадиз гьикӀ фикир гузватӀа, чи ихьтин даях я гьам. Гьар сеферда, гьелбетда, артистри чна, гьа руководителри Кьасумхуьрел атайла, я тахьайтӀа райондиз мугьман хьайи вахтунда чна гьа районда авай гьалдикай, гьа инсанрикай, гьабурухъ галаз акурла, гьабурун яратмишунралди, гьабурун мугьманвилелди, гьабуру чун гьикӀ кьабулзаватӀа, гьадакай чаз руьгь хкажзавайди чи артистри. ГьакӀ хьайила заз чиз рикӀин сидкьидай, зи патай, коллективдин патай и квез и чӀехи сувар мубарак хьуй. Къуй гьар са касди, дугъриданни, инал Нариман Шамсудиновича лагьайвал, кӀвале, куьчеда, хуьре, районда, вирида гьасятда, вирида сад хьиз чӀалаз, лезги чӀалаз чӀехи фикир гурай. Аялар, къвезмай аялар, чи несил, гьелбетда, вердишарни кӀанда чи бубайрин адетралди, чаз бубайри тунвай весиралди, гьакӀ хьайила гьабурун рикӀелай ракъурна виже къведач. Театрдини вичелай алакьдай вахтунда хьиз кӀвалах тухузва исятда. Алай вахтунда чна исятда квез чизвай йис чи Етим Эминан йис я. ГьакӀ хьайила чна са зур вацралай жедани, гьикӀ жедатӀа чна тамаша гьазур жезва Етим Эминакай. Чун гьиниз мугьман жеда. Гьадалайни гъейри, чаз исятда гьа фестивалдин спектакль хьиз чна Дербентда къалурдайвал я 20 лагьай числодиз. 26 лагьай числодиз и вацран сятдин 1-даз и дворецда чун мугьман жеда мад сеферда, чаз ЧӀулав дагъви лугьудай са комедия гваз. Ну, шад ихьтин комедия, хъсан комедия. Алай актуальный вопросар алайди я, квез аквада гьам адан содержание исятда ахъайдач. Гьам чна са кьуд-вад югъ идалай вилик Махачкъалада къалурна, хушдакалди кьабулна тамашачийри. Мад сеферда квез рикӀин сидкьидай мубарак хьуй. Мад чаз ихьтин са план ава, къведай йис гьелбетда чи Сулейман бубадин йис я. Чаз ихьтин фикир ава Дербент шегьерда лезги районри вирида иштиракчи яз гьана фестиваль тухудайвал Сулейман бубадиз бахшнавай. Заз чиз вири образовательный школайри, районрин школайри иштиракда гьана аялри гъалиб хьайибур гьана чна абуруз подаркаяр, гьахьтин шейэр гуз чна гьана фестиваль тешкилдайвал я, гьахьтин умуд ава чаз. Мад сеферда квез суварар мубарак хьуй, заз гзаф шад я исятда и межлисдал чи дустар акун. Иллаки чи Майрудин стха, адан мубаракар гьелбетда чна 26 лагьай числодиз ийида, чи коллектив атай вахтунда санал чна гьадаз мубарак ийида. Гьадалайни гъейри чухсагъул вири яратмишунрал машгъул инсанриз, шаирриз, манидарриз, виридаз. Баркалла, зун пара шад хьана исятда мани, аялри лугьузвай мани акурла. Сажидин муаллим, сагърай вун, ширин хъсан гафар кхьенва. Халкьдиз, лезги халкьдиз къуллугъ кӀанда вирида, дустар. Сагърай куьн вири. Урус чӀалалди «Родной язык» тӀвар алай шиир кӀелда Диана Махмудовади, 10 лагьай классдин ученица Кьасумхуьруьн юкьван школадин. Буюр. Уму и сердцу язык твой проводник. Без него попадёшь ты в тупик. Язык твой — жизнь твоя, твои мечты. Ты без него уже не ты. Язык твой, как родная мать, которую ни унижать нельзя, ни оскорблять. Его ты должен, друг, благодарить за то, что правильно умеешь говорить. Родной язык — твоя душа, твой мир, твой луч. Люби его за то, что он могуч. Язык твой — щит, твоё общение. Не допусти к нему пренебрежения. Азиз дустар, за еке гьуьрметдалди микрофондихъ теклифзава райондин администрациядин культурадин отделдин начальник Бабаханов Майрудин Бабахановичаз. Гьуьрметлу юлдашар, за инал куьрелди за ихтилат ийида, чна им кьуд лагьай сеферда и сувар гамарин тухузва. Вучиз и сувар тухузва, вучиз идахъ вуч метлеб ава, и кьве келима лугьуз кӀанзава. Ну, чун гьахьтин йикъал атанва, чна инал са шумудаз теклифна, гамарикай итимар рахада, ну ятӀани чна са шумуд гаф лугьуда. Сад лагьайди, има чи, ам я алахъун я, къалурун чи халкьдиз, масабуруз, ина и телевидениеда атанва, чи халкьдихъ гьихьтин девлетлу сеняткарвал аватӀа, кьилди къачуртӀа и гамар хуруна. Кьвед лагьайди, има чи эвер яз тӀалабун я, эверун я, чи карчийриз, маса ихьтин гъилевай инсанриз, кепекар, пул гъилевай инсанриз и кӀвалах арадал хкун паталди, хкун патал зегьмет чӀугун паталди. Пуд лагьайди, им чи эвер гун я, маса чи къунши и лезги районрин кьилеризни, и чи районди хьиз, и Нариман Шамсудинович кьиле аваз и кӀвалах тухузвайди хьиз, гьабурун ихьтин кӀвалахар тухун, заз чиз икьван вирида санал ихьтин кӀвалахар тухвайла, и сеняткарвал виринра, ну, атӀа вилик хьиз тахьайтӀани, са гьал арадал хкведалда за умуд кутазва. Гамар хурунин и сеняткарвал, им чӀехи тарих авай има кӀвалах я. И алимри лугьузвайвал, 2500 йис вилик, 500 йис вилик инсанриз гамар храз чир хьана. Геродот, и ада, тарихдин буба лагьанвай касди вичин ктабра кхьенва, лезгийрикай ва Кавказдин халкьариз сир чизвай гам хурунин лагьана вичин девирда. Чи халкьари, и Кавказда авай халкьар вири санлай къачурла, виридалай чӀехи, виридалай магьир, устад и гамар храдай инсанар яз гьисабзава чи и ана Кьиблепатан Дагъустанда авай и лезги халкьар. Им садазни сир туш, им вирида хиве кьунвай, вирида авунвай кӀвалах я. Яни чаз чӀехи тарих ава и рекьяй. Кьвед лагьайди, гам виликдай инсандин агьвалдин, инсандин девлетдин има лишан тир. Исятда чна лугьузватӀа, са низ ятӀани пул ава, са низ ятӀани девлет ава, а чӀавуз лугьузвай тир, амма хъсан девлетлу хизан я, адахъ икьван гамар ава лагьана. Кьвед лагьайди, гамар храз чизвай тир вири инсанриз. 5 йис, 6 йис жедалди абуруз гьа яргъалай къалурзавай гамар гьикӀ хразватӀа килигзавай чпин дидейри, вахари, 5-6 йисалай гьабуруз яваш-явашди гамар храз чизвай. Руш мехъер авуна, гъуьлуьз фидалди, ам адет хьанвай кӀвалах тир, гьар са руша вичихъ хьрай гам вичихъ галаз бубадин кӀваляй вуч тухузвай кӀвализ тухузвай тир. Эгер адавай гьа кӀвалах алахъ тийиз хьайитӀа, адаз гъил какур свас лугьузвай, яни кӀвалах алахъ тийидай свас лугьузвай. Гамунихъ чӀехи къимет авай гьа девирда. Са гамунихъ кьве балкӀан дегишарзавай ва кьуд или вад килигна абур чеб гьихьтинбур ятӀа, карч алай гьайванар дегишарзавай. А чӀавуз гамарин кӀевивал, гьабурун ери ахтармишзавай, сад лагьайди балкӀан ахъайзавай гамунлай, ахпа кьвед лагьайди ци кутазвай, адалай ранг алахьдатӀа, пуд лагьайди ам рекьиник тазвай. Нигагьдан и пуд ам имтигьанни, и пуд синагъни фейитӀа, гьам виридалай хъсан гам яз гьисабзавай, гьадахъ гьахьтин чӀехи къиметарни гузвай. Ругуд кьил авай хизан зур йисан къене яшамиш жезвай гам маса гайила гьа пулунихъ. Советрин девир алукьайла 20 лагьай йисариз и гамарин аниз, и кӀвалахдиз, гамар хурунин и сеняткарвилиз лап чӀехи къимет гуз башламишна. Эгер икьван чӀавалди, гьакьван чӀавалди кьилди инсанри чпин кӀвалера гамар хразвайтӀа, гьа чӀавуз абур санал ийиз башламишна, сифте товариществояр, я къадашвилин ихьтин абур хозяйствояр, ахпа 28 лагьай йисуз кьилди къачуртӀа и чи лезги патара, анал Кьулан СтӀалдал, Миграгъа, Кьулан СтӀалдал, Миграгъа ва КьепӀирдал пуд артель ахъайна, 31 лагьай йисуз Ахцегьа ахъайна. 28 лагьай йисуз Ахцегьа ахъайна и абур гамар, экспортный производстводиз гамар гьазурдай и мастерицайрин гьабурун, и дишегьлийрин гьабурун курсар ахъайна. Заз иналди вуч лугьуз кӀанзава, заз лугьуз кӀанзава, гьа девирда недай бегьем фу авачирла гьукуматди и кӀвалахдиз чӀехи къимет гузвай, гьабуру и кӀвалахар вилик кутазвай. Гьайиф хьи, исятда чаз гьахьтин кӀвалахар аквазвач. Чи лезги вахари, лезги дидейри храй гамариз неинки са чи Дагъустанда, неинки са СССР-да кьуртӀа, гьакӀа вири дуьньяда чӀехи къимет ганвай. 37 лагьай йисуз, 37 лагьай йисуз Парижда хьайи выставкада къизилдин медал ганвай лезгийри храй, лезги чи вахари храй гамариз. 38 лагьай йисуз Нью-Йоркда, 58 лагьай йисуз и ана, Брюсселда хьайи выставкайра ирид гамуниз Миграгърин ана хранвай къизилдин медалар гана. Им гьелбетда вири дуьньяда ибурун алакьунар, ибур кьабулна лагьай кӀвалах я, абуруз къимет гана лагьай кӀвалах я. Заз лугьуз кӀанзава, гьа девирда 50 лагьай йисара 2000 кас дишегьлиди лезгийри гьа и гамар хурунал зегьмет чӀугваз чпин кьил, чпин хизан хуьзвай. Гьабуру 15000 квадратный метр гамар хразвай ва 200 агъзур ихьтин журабар хразвай чи патара авай, и чибуру, чи лезгийри табасаранра гьабур къачурла. 34 лагьай йисуз, чаз мад чир хьуй, 34 лагьай йисуз 1901 стӀалдал и ругъунар, и Маренадин, ама питомник гьанал цана ва Миграгъа красильный ам ахъайна, фабрика ахъайна. 20 касдиз экспортный комиссияди, Совнаркомди, Дагъустандин 20 дишегьлидиз и Кьулан СтӀалдилай чи ана кӀвалахзавай 20 касдиз чӀехи ихьтин премияр гана, маса кӀвалахар авуна. Заз мад лугьуз кӀанзава чи и еридихъ галаз, чи райондихъ галаз алакъалу са кӀвалах, и кӀирер, и гамар храдайла, и чичӀ авай халича храдайла, адаз кӀир лугьуда, гьа кӀир арадал гъанвайди, фикирдиз атанвайди Вини СтӀалдилай дишегьли, гьайиф хьи чаз адан гьелелиг ам чизвач, тӀвар, фамилия чизвач, гьа дишегьлиди арадал гъана, гьам гъайидалай кьулухъ кьвед-пуд сеферда производительность абур хурунин артух хьанвайди. Яни чахъ ихьтин чӀехи ихьтин девлет ава, чахъ ихьтин чӀехи мумкинвилер ава чи халкьдин, гьабур чахъ хьанвайди я. Гьайиф хьи, авайбур ихьтин гъиляй акъатдайди, авайла артух фикир гудай туш, чаз исятда кӀвале фу авайла чна фу ава-авач фикирзавач, амма фу авачирла са затӀунин тӀям гузмай туш. Чаз исятда чи халкьдин гьахьтин адал атанва, чаз ибур авай хьи, и девлет авай хьи, ина атӀуз ава, чна абуруз артух фикир гузвач. Амма мад сеферда заз лугьуз кӀанзава, вири кардилай аслу инсанриз, кепекар гвай ихьтин карчи инсанриз, исятда чаз вири чизвайди, чаз ина гьикӀ натуральный краскаяр къачуда, рангар къачудатӀа, гьикӀ ийидатӀа, абуруз къиметарни жезвайди я, хразни четин кӀвалах туш, чизмай инсанарни чи арада амаз и кӀвалах, кар и арадал хкидайвал. Заз чиз и кӀвалахди чна тешкилнавай и ада, и гамарин къене, милли гамарин и сувари и юкъуз, и кӀвалахдиз рум кутада, и кӀвалахдиз рехъ гуда. Чухсагъул квез, яб гунай сагърай. Чухсагъул, Майрудин Баханович, куьне чи гамарин, халичайрин халисан вичин тарих чирна чаз. Ва заз лугьуз кӀанзава хьи, гьуьрметлу юлдашар, къе чи культурадин работникар пайна зонайриз, гьар зонадиз заз кӀанзава хьи, гьабуруз теклиф ийиз, и сегьнедал экъечӀун тӀалабзава за. Башламишзава КӀварчагъ дередилай. Буюр. Мехъерини мелерин ван, абур гъана кутазва чан. Мехъерини мелерин ван, абур гъана кутазва чан. Вун я вах я лезги халкьдин Перизада, Перизада. Вун я вах я лезги халкьдин Перизада, Перизада. Рушар, сусар, хунчаяр гваз, мецел манидин ван аваз, бирдан санал лугьузва чи Перизада, Перизада. Рушар, сусар, Цацу багъдиз эвичӀайла, гъиле кьадай гуьлан тӀутӀияр. Къацу багъдиз эвичӀайла, гъиле кьадай гуьлан тӀутӀияр. На ви фикирди гишарна, вах лагьана вилан тӀутӀияр. На ви фикирди гишарна, вах лагьана вилан тӀутӀияр. Гуьзел ярдиз гуьзелвилер абур адаз ганвайди я. Гуьзел ярдиз гуьзелвилер абур адаз ганвайди я. Яр къумрал я лугьумир чаз, ам рекьини ганвайди я. Яр къумрал я лугьумир чаз, ам рекьини ганвайди я. Къизил гуьллер тек-тек кутур, яр ви бахтда дарда хьурай. Къизил гуьллер тек-тек кутур, яр ви бахтда дарда хьурай. Суна аватӀа лагь вуна заз, ахпа зи рикӀ дарда хьурай. Суна аватӀа лагь вуна заз, ахпа зи рикӀ дарда хьурай. Ахпа зи рикӀ дарда хьурай. Сувар квай азиз тир юлдашар, квез виридаз къенин сувар мубаракрай. Дуьнья ислягь хьурай, веледрикай куь рикӀиз регьят хьурай. Шаир Сажидин Саидгьасанов. Сажидин муаллимди ихьтин хъсан суварик шиир бахш тавуна жедай туш. Гьеле ваз гаф гузва, муаллим. Гьуьрметлу вахар, гьуьрметлу стхаяр, гьуьрметлу тир мугьманар. Инал Майрудин муаллимди гегьеншдиз рахана гамарикай. Са гаф зани алава хъийин, гамар храдай дишегьли Къуръан кӀелдай дишегьлидив гекъигзава. Гьадалайни къецела инал акъатнавай кьван майданра тамашайла, чилерал женнет алатӀа Сулейман-Стальский районда ава. Куь садра тамаш, гьихьтин хъсан берекатлу чилер чахъ ава, гьихьтин абу Земземдин ятар чахъ ава, гьихьтин зегьмет чӀугвадай эллер чахъ ава. Гьабуру инал зегьметдалди арадал гъанвай емишар, гьабуру тамамарнавай, чпин гъилера гьазурнавай хуьрекар ва маса няметар ибур акурла чаз чирзава, дугъриданни, и чи лезги халкь вири патарихъай бахт ва берекат ганвайди я. За гила им сувар къейд авун паталди са гъвечӀи шей кхьенва. Дагъустандин халкьарин культурадин чӀаларин сувар я им гамарин, чи къулай тир гьаларин. Ша чна чи адетар хуьн чи несил паталди, стхаяр яз миллетар хуьн чи асил паталди. Лезги халкьдин тарихар, чахъ къадим тир чӀал ава, мугьман ийир илифар, гьардахъ мугьман кӀвал ава. Яшамишрай чи дуствал Дагъустандин халкьарин, мидаим хуьн чи хушвал стхайринни вахарин. Сагърай. Аран тӀвар алай мани тамамарда Анфиса Шамсудиновади. Нубатдин концертдин нумра «Лезгистанда мелер ава» тӀвар алай мани тамамарда Шихидхуьруьн ва Испикрин дередин коллективди. Идалай вилик ягъай мани чи тир Хив патахъ хъфизвай учреждение культурайрин гьабурун коллективда. Буюр. «Дагъустан» тӀвар алай мани тамамарда Периханум Казанбековади. Накь-рагъ аваз къе серинда тӀвар алай мани тамамарда чи райондин музыкальный школадин ученица Бесханум Абдулазизовади. Шаир Абидин Камилов. Буюр, за тӀалабзава микрофондихъ атун. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Азиз дегь Сулейманов, райондин эгьлияр, атанвай мугьманар, ихтиярзава заз сифте нубатда чи райондин информационный агентстводин ва гьакӀни райондин яратмишдай интеллигенциядин патай квез къенин и гуьзел сувар, Дагъустандин халкьарин культурадин ва чӀаларин югъ къейд ийида, мубаракдай. Гьелбетда, инал ихтилатар гзаф хьана культурадикай, гьа чӀалакайни, заз иллаки и чӀалан месэладал акъвазиз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа эхиримжи вахтара неинки са чи, гьакӀ маса Дагъустандин халкьарин чӀалар зайиф жезва, чӀалан машгъул жезва, гузвай фикир тӀимил я. Вучиз лагьайтӀа чӀехи пай гила урус чӀал чир хьана кӀанда, гьакъикъатда сифте нубат жуван хайи лезги чӀал чир хьана кӀанда. ЮНЕСКО-дин ахтармишунри къалурзавайвал, эгер са миллетдин 30 процентдилай виниз жегьилар, аялар рахан тийиз хьайитӀа хайи чӀалал, а чӀал квахьда лугьузва. Чун гьа йикъалди тур, гьакӀ хьайила чна чи чӀал хуьниз кьетӀен фикир гана кӀанда гьам кӀвале, школада, вири яратмишунра. За куь фикирдиз са лезги чӀалаз кхьенвай са шиир гъиз кӀанзава. Лезги чӀал. ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я, шумуд булах къвез ви вацӀук акахьда, хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я, чар булах я, куркурдивди авахьдай. Виш асиррин ядигар яз атай чӀал, Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал, туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал, вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин, вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин, ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин, чаз уьмуьрда рехъ къалазвай маяк я. Гьайбат вуч я гвай ви гьар са гафунив, дагъ атӀурвал Шарвилидин турунив, ваз тай авач сифте манидал лугьуниз, вун зи халкьдин ах, сабурни даях я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал, вун хуьн патал къурбанда за зи чан, цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, виридалайни бажарагълу манидар язва чи арада авай Керим Камилов. Буюр сегьнедиз, халкьдин мани. иштиракчияр, квез аквазвайвал, исятда манияр язавайбур язва трассада авай чи культурадин идарайрин работникар я. Исятда за еке гьуьрметдалди теклифзава Мерзият Амахановадиз. Буюр. И чи художественный самодеятельностдин лап активный участник язва Эминхуьряй Селим Селимов. Гила чун яваш-яваш агакьзава СтӀалрал, Герейханован хуьрел ва гьабурухъ галаз муькуь чи культурадин учреждениярни галаз. Буюр, за теклифзава Майила Яхъяева, «Зериф рикӀ». Виридалайни чи районда, неинки са чи районда, Кьиблепатан Дагъустанда, Лезгистанда виридалай хъсан зарафатдин манияр язавай устад Закир Алискеров. Чухсагъул, мубарак хьуй и сувар. Заз рикӀин сидкьидай чи главадин, райондин, чи хуьруьн главадин, чи совхоздин патай чухсагъул лугьуз кӀанзава чаз и район эгьлийриз. Гьуьрметлу дустар, чи мярекат гьа иналди куьтягь хьанва. Квез виридаз чӀехи тир, зурба тир чухсагъул.